Tapi kamu kan bestinya. Hai guys. Ini malam banget. Jam setengah 12. Jam 11 malam. Jam setengah 12. Jadi kita pada kelaparan dan kita suruh chef kita. Siapa nama chef kita, Bapak Edi? Ya. Dian Sebayang. Ada Cecilia di sebelah sana, ada Mama di sebelah sini, ada El Justin yang nampak perutnya karena kerumutan gatal-gatal. Dan ada Papa yang lagi mempersiapkan ya, potong-potong bawang putih, bawang merah dan cabenya. Oke, kita mau memasak Indomie atau Super Mie? Indomie. Iya, Indomie. Iya. Kita mau makan mie, namanya mie instan. Kita sebut merek ya, siapa tahu kita bisa jadi di endorse. Kita pakai mie Indomie rasa mie kari ayam, bukan kari kambing, but this is kari ayam. Atau kari lembu bukan juga. Kari apa Syera? Kari nanti. Kari itu rasa karo. Bahasa aslinya nanti. Kari nanti. Jadi kari nanti. Oke guys. Sekarang kita sudah prepare. Ini ada kuali. Prepare. Mama, lagi. Nanti Ada ada sendok. Kita udah lama nggak masak soalnya. Jadi sendoknya ada. Kansam hamida. Terus ada telur. This is tamago in Nihongo. Bahasa Jepang itu namanya tamago. Ih, mana mungkin kamu berani dia mau operasi langsung mulut kamu. mana tomato? Tomato bahasa Jepangnya tomato juga. Apa dulu air putihnya dek? Air putih itu terlalu. Air putih dek, cepat dek. Iya. Putih, kamu gimana? Terus macam apa ya? Oke dek, kita mainkan ya dek.